Rusiye Qara deñiz flotunıñ merkez binası damsız tura, korpuslardan birisi ile tamamen darma-dağın. Analitik MT Anderson tarafından yayınlanğan uydu resimlerge baqacaq olsaq, işğalciler tamir işleri içün aşıqmay. Korpuslardan birisi ale daa ruslar tarafından qullanıla bile, bunı bir çoq yanında park etilgen arabalar köstere. Hatırlatam ki, üç ay evelsi, 22 sentâbr künü, duşman flotunıñ komutanlıq binasını eki Storm Shadow seyir füzeleri ile urdılar. Ukraina Baş istihbarat merkeziniñ yolbaşçısı Kirill Budanovnıñ aytqanına köre, eñ az doquz rus subayı öldürildi. Ağır bir şekilde Zaporijjâ istiqametinde rus arbiy birlikleriniñ baş komutanı Aleksandr Romançuk ve idarecisi Oleg Tsekov yaralandı. Bu operatsiyanı Baş istihbaratta yengeç qapqanı dep adlandırdılar. İşğal etilgen Qırımda terrorizm, diversiya ve atta dron ücümlerinden sigorta etecekler. Rus sigorta şirketi 3000 ruble fiyatında polis satmağa başladı. Sanki dersiñ ukrain ücümlerinden soñra arabası, evi, azbarı ve er angi bir malı zarar körgen insanlarğa 1 million ruble sigorta parası töleycekler. Amma sigortacılar bu kibi hızmetlerniñ rus arbiy bölüklerine, silâh mağazlarına, işğalcilerniñ kazarmaları, arbiy ve ava limanları ve Keriç köprüne keñleşecekmi aytmadılar. Rus arbiy yük arabası işğal etilgen Keriçte qaza yaptı. Bataqlıq renginde olğan zırhlı KAMAZ yolnı yengil maşinanen bölemedi. Neticede yoldan tüşip bir çoq qorağa zarar berdi. Şimdilik bir qaç yaralanğan aqta malümat bar. Ekimler olarnıñ vaziyeti ile bağlı iç bir malümatnı açıqlamay. İhanetçi Mıhaylo Şeremet Aqmescit mektebiniñ Qırım talebelerini sözde cesürlik dersinde Rusiyege sevgini ögrete edi. Rusiye Devlet Dumasınıñ işğal etilgen Qırımdan deputatı añlatqanına köre, er kes şimdi ukrainlilerni öldürgen, tecavuz etken, şeerlerni yoq etken rus askerlerini desteklemeli. Böylece, degenine köre, umumiy ğalebe kelecektir. Adet üzre, hain Ekinci cian cenkiniñ qartbabalarını hatırlap, talebelerge tatlılıqlar dağıttı. Söz sırası, Moskvağa boysunğanı içün deputat olğan Mıhaylo Şeremet vahşiyce öldürilgen Reşat Ametovnıñ cinayetine alâqası ola bile. Qırım işğaliniñ birinci künlerinde Şeremet sözde öz mudafaa, yani samooborona birliklerini idare ete edi.